السلفية. Деллачу адаман тӀера гӀурба де мегар дуй? Нагахь санна цо шена тӀера де аьлла весет динехь, мегар ду. Амма цо весет ца динехь, цуьнан тӀера гӀурба ца дуьсу, цуьнан доӀа дар и гӀоле ду. Суннатехь дерг а, дийна долчу адаман тӀера дер ду гӀурба, беллачарна тӀера дер дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена а, шен цӀийнохарна тӀера а гӀурба дийна. Ахь цхьа уьстагӀ бийча гӀурбан, хьайн цӀийнохаланхьа, хьайна тӀера, хьайн белланаш дага а лаьцна, магам мегар ду иза. Нагахь санна ахь цхьа велла стаг дага а лаьцна, цунна тӀера дахь, иза суннатехь дерг дац хьуна. Пайхамар суннатах дац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена хьалха дӀакхелхина Хадижат тӀера ма ца дийна гӀурба. Я шена хьалха дӀакхелхина волу Хьамзат тӀера ма ца дийна. Иштта шена дукха безаш шен гондахьа хилла болу белла асхьабаш тӀера ма ца дийна пайхамар гӀурба. Я шен йоӀаш тӀера ма ца дийна пайхамар шел хьалха белла болу гӀурба. Адамо и дича, и мегар ду. Делахь гӀоле дерг, дезниг беллачарна тӀера ца дер ду.